Assalamualaikum, selamat malam. Sekarang saya mau membuat mie karena malam ini aku nggak masak. Majikan semuanya nggak ada di rumah, cuman aku sama nenek. Kita panasin airnya. Sekarang kita membuat toppingnya lebih dulu, baru kita merebus mie-nya. Pertama kita sediakan air dingin, baru kita masukin telur, masukin, dikasih garam, baru dimasukin telurnya, ditutup menggunakan api sedang. Nah, hasilnya udah kelihatan kan. Kalau teman-teman nggak mau nih nanti yang kuningnya masih setengah matang, direbus dulu. Kita matiin, kita angkat, kita masukkan sayurnya.